Nama lui suibe gene, nang kakellumbe kuâ kakaibe hangge keda lu lau, be ze i rang ni lei. Kellum bam lu ze Tingwang a kuâ kakai mak lei, aseube kau anui Christian tewme ramme, kesang kie dibe ziegene. Kakellumbe ’nchui ge, i kathai ze ’nchuk, kathai gu ’nchuk bi zat kai dege, nang kakellumbe nang ratoi ze kareziebe lami ga lau, pumchi lami ga lau nang ratoi ge, aseube ze question mark pat ti ta de lei. Nang ratoi ga pumchi lami ga se, pumchi bam rabe nai bam mak rabe ze, nang Tingwang zu ’nnum kamibe, ngeuai kamibe gene bam de lei, chang de lei. Chiziegene, nang kellum lum ze, tingkum mengeu kellum da, tingkum kereu kellum da, mai changbe i kellum bambe, a hang a pei mak rei lei, ’ndaigum tak tew mi si ta de lei, a za gau, pastor gau, aseu ze, achu neume ram du lamui lei. Kane, Tingwang kakai dibe ze anui ane ngau mak ze ’nsau ka tat ti mei, kaseube du anui pie mi ra hang kanangbe bam ziegene, nang kellum dezaine, nang ’nnum mak lui suibe ’mpui gene, nang ’nnum mak lui suibe ’mbia gene Tingwang nang kuâ kakaibe ze ’nchat mi ra hangge anui pie rabe kecheîne kelai ’ngkia ga dai ni lei. Chipau suage, rasam kia mak suage, ’ndage mipeu hangkat, pe gu youth society gu, youth department gu choir ge bam lei lei. Heleu tew ai ge azangpeu ziene mi du tew dai dau lak ti. Pe kuâ ze kedat dabe kau. Aibe ga choir master peu ze, azang a leu tew dau lak sang ne ’nta kesang de lei. Ze pastor dage wang lu pau ai kau. Azang du ze choir ge pe ’nta ra hang rang aibe lau. Choir master peu le keli dau lak ti kau. Pe kangram ne du nang a leu tew dau lak ga sau lau bi du pa de sau ma. Heleu a tew dau lak. Hebe ge pastor dage choir master ne wang lu ze, azang du pei sau ra hang rang ai lau bei lei. Hebe ge pastor peu lei ze leu rau sui ze pa lu ze, aza gau, nang gu choir member me ram ne du, nang gu choir master ne du, heleu tew dau lakbe ze nang chu rang de lei. Aseu da ze nang ane, heleu tewbe rua kezau ta di ze mâ kedabe tew lau, i nang hang pampui pei u lei, seube ge, chi heleu tew dau lakpeu zene, pastor ga, na ram rakiangna ge hai bam ge zina pampi ria, pastor peu le samsa chi mak sang lei, la le lu le, nang le pastor tew la de lau, hebe lei kau. Hebe ze, tew nei dibe, tew chi mak lu du heu, tew ai nei dibe, pelung gene tew lei ze sap kai dibe ’nchui ga, anui ’nchâ tau mak ra du pe ge lamui lei. Chize anui chi ai mi ra, zai heleu mipui hangkat, chipaime hangkat ne, pa heleu ting na ra tâtew mi ze tew lu kau. Tewwang, tewwang, tewwang dege, pa ra tâtewbe ze pekut pa bibi da. Ndu pa ze chingbi, chingbi dege pe gu memory, mâ chi ai lu ze kangngaibe ze wang di kaube dage, ngaitaubi, ngaitaubi wang de se, gabi, gabi, gabi wang dege, pa ze, herasam ramme du ngai wang kam da, hera leu yibe ram du pa ngai wang kam da, pe dage memory ga wang di de lei. Hedu pa ’nra ze pe zei ge, zeikeube luage, pe dage, chi gai mi lube pa ngai makbe, pe kie heleu zene. Kane I ’nnumbe peu ze chî lei, pa keta leine ge changduipeu lei, samram mai chang ze nguadui lei, chi, I chi ze ’nnum bam gu lei, seu ze. I know whom I have believed, kaseube leu, raki leu ge, chipau leu ze pa tew bam lei. Tewtew dege pa kanrabe zeige, zei zei dege pa hang ze memory ze, gakeu, gakeu, gakeu ze. That which I have committed to him. I pe dage pei gai dibe ze, seube rune pa wang dai di kaube dage. Kenu gu sentence du gakeu da. Gakeu, gakeu, gakeu dege, nalangbe ga, pa kechai ze zei bambe luage, pe mui ngai la leu de lei su lei. Pe name ramme ze, ’ndekau ki mi chi ta de lei, a pui ’ndekau rang mi chi ta de lei ze. Pe mui tai sing ge, penui kin wang lu ze ’ngki ngaibe luage, pe mui gene sapape sam kie ze, pa, pa, pa kaseube rune sa ra leu lei. Pe lung ge, nalangbe changbe pa ngai ngam lak tibe zane, pa Tingwang de rune ngai ngam lak che la leu lei, seu lei. Keneibe, ka'nnumbe ge anui, taikun chuktuk kai ra hangge, pe ge bambe, zai pa ze pe pî bang de lei, zai Bible gene pa seu rang bam ze Jisu de lei. Pe dagene makcha anui mâ du tewchi la lei. Gospel John 16 gu, pedum 23 gene 24 ge, anui hangge rang ai lei. In that day you will ask nothing of me. Truly, truly, I say to you, Whatever you ask of the Father in my name, I will give it to you. Chipau mai dezaine, a dage nangnui mâ du kie dai sua ra mak de lei. Pelingsing, pelingsing ze i nui zu rang ai lei. A peu dage, a ziegene nangnui kekiebe leine ze, nangnui hangge pei gu lei. Until now, you have asked nothing in my name. Naka kechangbe nangnui a ziegene mâ kezu kie sua mak lei. Ask and you will receive, that your joy may be full. Kie lau, nang ngau gu lei, chizene nang suibe tewpui ting gaibe ra hangge seu lei. Rasam ka'nchibe kiapat kaibe, seu lume, lu ai lume, ’nteumena milung chu pak kai rong tip kai ze pei a ra hingnambe chang lau. Namai i ne aige rang ai nei ba, anui kie de lei, aseu lu du ngau ma rei lei. Kellum bam de lei, ne siabibi gum ta lei, gu sang ma. Ana hang kellumbi zau sakchibibi gum ta lei ge, lei. Dagum kellum kellumbe mi si mak ka heu. Kellumbi ana hang zau sakchibibi. Ana peu hang kellumbi pa keliaubibi, kilung du wangtabibi, deubibi gum. Aseube lei ze, hangsame ki gu family problem ge anui seu tau tau lei. Kane, rasam gene rang ai ba, James, Jacob 4 gu 3 ge rasam ne rang ai ba, nang kie lu ze ngau mak lei, pelama nang kie mau ndibe bam lei, seu lei. Nang kie mau ndibe bam lei, pa ’nchui ge kie tau makbe bam lei, seu lei. Pa ’nchui ge kie tau makbe, ’ndagum tak tew si sui. Kie a kie tau lu a pa ’nchui ge ’ntau tau mak mei. Kie kie lu ruikeu rabe chui ge ’ndu mak pei mei. Ruikeube lu anui ne mak dabe ’ndu ra hang tat tibe mei. Chize, anui dage reason tew ra hangge pege lamui lei. A zatme zieme ruagene peize, tingkum sang ne gazette officer hangkat, hangkat, hangkat ka, pa ku lei nui, pei pa him chang gu lei ze kellum chube luage, Tingwang i gum kau, ’nta ku kau ne kekietewbe kau du Tingwang kakaibe ze, naka changbe Delhi ge, tingkum sang ne Good Tidings kat kena, kat kena ne, pat ze lamui lei. Aize Hera ka'nggiabe lei. Aize Hera ne, a zatme du teichu gaibe lei. I ne kekietewbe gu pumchi ne mak, i ne tewchibe ne mak, kane Hera ne, zieme zat chu teichu gaibe lei, seube ze i lu tau lu a sui bam lei. I ne, i lungbe a kining Delhi ge, a kining ge, Hera ’mpai ramme tewsia gu zu. Tewsiabe ba, ’nruai nei gu makbe heu. Nagamese ne kara kau. Tingrak kau sui. Katim rugap, pe zene, kau lang la, kilung gin ze plarit pia gili le pi gap kau kau. Katim tew mak ka gap ni he. Chui hia le nam mai ne dau la, a khuni le nam mai be ne dau la. Gin ze plarit gilo gili le pi gap. Mâ ga da penui le. Penui a ’ngka chi a suatew zat, lang pedui ge lu langtew zat gu mak ga ga. Kerala he, hebe kau i ne. ’Ngka chi yi lei. Ka chi suana prem heu pa kau lei, hebe kau. Kai ba katim le, chui hia le, kai ni kau lei le. Helu le rampai sua ga, ’ngka chi a pedui ka lu suana prem heu pa lei, hebe kau. O, helu te dai di kau sui pa lei a. Pe ka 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 i ra zene du re sai de. Hewang luage, zina sia sang di dege i kellum de lei. Hera gau, a kining ge bambe, rampai ramme du, rampeu ra, rampau ramme du, pei a zina i, ya anui ngua i bam ra hang pei a lau, be, i ne kellum de. Kellum bei dege, pe bam zei chi mak na gu mui ki tai ge wang a dustbin dung a de kaibe di. Pe bam zei chi mak na wang a, a kina du nang mâ ge kampau lei, lei, mâ ge lei, mâ ge lei, a pezat, pezat, pezat wang chu de lei. Aseu dege, i kellum lube ze ning tau de lei. Hegei tenai, ze a lung hegei tenai, a kining du bam zene, a lu ze i le a lung ti, a bam ra hang kellum mei da ga, a hang exam wang di kau. Chipau rampai ramme keleu lia wang ram du ze i ne, he aunty mâ du mak lei ze, i ne kiam zun naibe le sa a lung tiebe ze i, tiebi, tiebi hang du kau. Penui le a chu ngui tat du kau. Rai mai a bom kai bei rei sui le. Kalui a lu besang ne besang ne ning dau dai kau. Shu, i le kellum, kellum lu a rampai du gei dai. Kellum lube ’nta kesang da hung a lu a, chine i a lung heli dai de. A lung heli dai lu ze, kellum a lu ze. Penui bechâng gei wang dai de ga, mâ du mak lei, nangnui ne tuabe lu nei sa i tuabe lei du, i ne kai mak lei, i ne tew mak lei, ze. Problem wangbe leine, mi dage chau ra kabe leine ze. Ze, mi dage, gingai kesui kai, hebe ge kesuibi, kesuibi, gingai ge gingbi, gingbi ai dege. keneibe ge, zai kesuchi gingchibe ge, ntobi, ntobi chu lei. I ne kesuchi gingchi ra hangkiebe ge, chize dage wang kau. Exam kau sui. Chize i pass tew mak ta na Hera ne pei ge okay tested ebe kau e mak ku kau. Nangnui mâ peu kechi da lu wang de na okay tested ebe, okay ebe ngua reu lu kau e ngau ngau mi ngau ma. Screw ki gum ge radio gu battery kelai pa de ne. Chingbi ram ne chiu. Okay tested, hebe gu seal ze Tingwang ne mi dage tau gai ra, mi dage kau gai ra hangge kannang lei. Chipau kannangbe ziegene exam ze wang de lei. Chine, apui apeume ramme, hename ram hangge nangnui kekie tew la da, hename peize officer yibe pa lu ze kelumbi, exam gu result du siabi siabi kau du bam lau lei. Kelumbi leisi ki tat ra ngerau bibi kau du bam lau lei. Mâ yibe tew rabe nchui ga ra siabe mi mei kau lei nui. Zai chize pa nsunbi nsunbi keu ze, nang rang kaibi kaibi ra hangge tew kau lei. Nsunbibi keube ngau lu ze nang sie chai. Kelum gap kai ne, kelum gaibe gu result ze, namai yibe ngau gap ra hangge anui hegui di aseube ziegene, anui kelumbe gu perachi ze anui lu phai tu di di de lei. Lu mau tu di di de lei. Chiziegene, Tingwang ne lungsangbe ne pechu kampaube ze, ngking neibe peu lei, lu neibe peu lei, seuwai neibe peu lei. Chidaze, Tingwang dage anui ngeu ai di zai ane, Tingwang pa tew ai himchang gu lei. Kane Tingwang ne kak kaibe ne, anai ne ningbe lui siakbe ge pe gu answer ze wang mak lei. Chibe ziegene nang kelum dezaine, nang kelum gaibe gu Tingwang kak kaibe hangge, pampui kecham cham ne wangbe ze, nang lu ra hangge keda lu lau. Chi keda mak na kelum bam du pe gie ga de lei. Chize keda sun lu lau, seube ze, i rang ai nei lei. Namai, anui ne, Tingwang du i hungkeu ne lei, Tingwang du nggiangkeu ne lei ze, melungsui ge ning lu ze, Tingwang dage, chipau hangge pumchi pei lau ze kie di zai ne. What will you expect to receive? Nang de kau, Tingwang ne pei ra hangge nang hegui ra lau. Nta ku ne, mi pumchi lap, Tingwang du nggia lap, heu pa ra mak lei. Kedeiperei lungbe ziegene practical life ge anui lungbe ziegene, anui dage chize taiwang mak dau lakbe lamui lei. Chiziegene, Tingwang ne anui zu kak kai ra ba, that gives us a greater awareness of our deep and pervasive sinful depravity lei. Hemui ne puiting ze anui a bachei kau lei, nta ku kau lei, wretched. Bible ge wretched kacheube ze, mipuimi ne teibe phaire katenatbe du riâ hangge rang aibe wretched kacheube kau lei Bible ge katenatbe, Tingwang mikpi ge katenatbe seube ze. Chigumbe katenatbe riâ kau lei, yene nta ku kau lei ze, michu ning ai buibe gu luilung tak ge, zai chigumbe riâ hangge michu riâ mai daube gu tak ramme ze Tingwang ne mi dage peiwang gu lei. Chi peiwangbe ze, Tingwang du hungbibi ra hangge nang kiebe ziegene, Tingwang nang kuâ kak kaibe pampui chamcheibe gene wang de lei. Chize anai nchat chi mak lei na, hungbibi ra peibi, michu du tewsa bibi lei, meaning ga lei, lu ze sungtap ka lei na, anai a exam fail lai tu de lei. Exam fail aibe luage nam hang i rang ai nduai lei. Pen tei ngai su lau nui. Nang ne pen tei ngai di lei cha notebook tei mak penai ka lei. Notebook ga ba ne, mâ du chi mak penai ka lei. Mâ du chize chi mak pa ne fail tew di benai ka lei. Fail tew di mak ne nang gu certificate ga benai ka lei. Certificate ga ba ne nang tâ hang ngau lak lei. Nang tâ ga ba ne nang lungyi pe lak lei. Lungyi pe lak ti ba ne kelak sia di ba melui sia keu lei. Melui sia ba ne kûmei rabe du chance ga lei. Kûmei mak ba ne minau mina ga ku lei. Minau mina ga ba ne mi karunne bam kau lei. Mi karunne bam ba milung mui kau lei. Milung mui ba ne nra kau lei. Kanra ba ne chaibe ne kat lei. Chai dibe ne kat kai tu lei. Chine mâ dau du, mâ chi ra hang kethai ze tat luage, youthme du sa ma, leisiname du sa ma, wang rabe program la da. Pen ngai di lei, se lei na nang suai su de lei, si ge pe pi bam de lei. Ngai su lau. Pen ngai dibe ge nang chaibe changbe gu impact lamui lei. Chiziegene ngai ma ra. Chine Tingwang dage namai anui ne, mi sikiname mi kiningme du hung ra hang ze, a sikiname du i hung chi ra hangge, chi ra hangge, pei lau, a pum chi hang pei lau, nggiachibe pei lau ze, anai ne kekie tew zi na. Kireipeu ne du, kikangpeu ne du, hegei hang dau wi lei nang su nu mak zing ze. Chize nang kekie tewbe kakaibe leibe chi ra lei. Ai, rikeu zu ndei, kera ramme, ngkangme, ngkiu kam nume, ngki tai tew nchi mak ke hang gu dei gu. A kiningme du hung chi ra pei lau, be kelumbe be gu answer de lei chize. Chipau lu, o, tew mau de lei ze, nang ne hegei keu lei mak na, kelum maibe Tingwang kakaibe gu, nang hangge exam peibe ze nang fail tew de lei. Chine, Tingwang dage kie ba ne, wang rabe pampui châ chaibe ne wang gu da ze, chipau hang keda ra lei, seube ze, i rang tau ai de lei. Hera ne, mitai na ze, Hera tai anui na ze, close tew ze bam ra hang, lunei ze anui ne, kekie tew di zai ne, Tingwang melung tewpang rabe sui ramme peu lei nui. Anai lung pang ze melung sia rabe sui ramme peu lei. Melung pang ze melung sia keu mak ta na Hera lang wang mak kau, sui nui ne mekun ra chi kau. Aseu bei da ga, Hera gau, nang nai kat tew ze i close tew ze bam ra hangge achu pei lau. Nang chu i mphat kai la lei di sa, nang lung tewpangbe sui ramme dau lei. Pehî wang ne i da de lei, no, the time doesn't heal your hurt. It is only Jesus who heals your heart. Aseu lei. Pehî wang ne i dai du lei ze ku bam se lau. Pehî ne nang lung tewpangbe ze tewmi ra mak lei, kane Jisu ne nang lung pangbe ze tewmi ra lei. Chidaze Tingwang sage, i nang nai kat tew ze bam ra hang pei lau, gu ze di na, Tingwang nang lung pangbe, peu de lei. Hera dagene kaningchingbe, mâ chi kamibe, pei lau ze kie dizai ne, kateguakbe ramme nang chu pei wang de lei. Ning pang chi ta dibe ramme, ning ze kathai ra hangge Tingwang nang chu pei de lei. Chi kathai thai ne nang chi pa ra kau. Ntau gap lu lei ngau gap, o, chi dau la ka sui. Ka mak ka ga. Chize Tingwang dage kie beibe ze, Tingwang pei gaibe ne, aigum ze pei lei. Rangkâng nchâ ra hang, nchâ mâ ra hang, nchâ ra hang mak keu. Rangkâng nchâ mâ ra hang a lung tew lau ze na. Num ma lui sui, gene rangkâng teihuak tai rabe ramme patchu de lei. Za, Hera du kakedan di mei heu kau chige, mak lei. I a lung ge rangkâng nchâ mâ ra hang nang ne tew lau ze kie di za. Num ma lui sui gene rangkâng peihuak, peihuak, peihuak ze, nra tew nui mei ze, chigumbe chui ramme pat ku de lei. Chi pat tibe luage, rangkâng â ne mâ du mak lei ze nang lung ge pei, aseu ning chang ra hang ziegene Tingwang chize peipat kai lei. Chize nang ne kie beibe kakai kau lei nui. Chidaze, Tingwang dage mâ kie dezai ne, kiebe lui chak ze peikap kai ra hangge anui hegui lu ze, tewmau sui bamme ze, tewmau ta ke lei. Ning mak chîngme lampi ne, anui kuâ kakaibe bamme ziegene, num ma lui suibe sui gene, mi kuâ kak la leu kansuibe ziegene, kelumbe leine ga kak la lei nui. Anui ne panchui chi kam mak ti di de lei, chize rehei mi lau. Heneu gume ningching lau a Bible ne rangbe ze chi lei. Nching hing ze, piriking nchat zun bam da sa, nang kelum maibe leine Tingwang nang kuâ kakaibe nang ngau ten chi ten bam gu lei. Aseu daze, anui, num mak lui suibe gene mâ ge wangbe hangge anui keda mi ze bam ra de lei. Chi hangge keda mak na, kenu ge rasam na rang gum ze, kie lau, i nangnui hang pei gu lei. Dezaine nang suibe phuiting bam ra hangge seube ze, pei ai bam lau mi suibe phui pe mak bambe ze, anui mimik rak pe mi mak pei ne phui mak de lei seube ze, anui chi ai mi ke lei. Mimik pie pe ndeu mak ze kena tai ge runne pie lu ze, mi kakelumbe Tingwang kakai mak lei seu ze, anui chigene sau ai ra tew su ke lei. Kane, pie pe ndeu bie ke lei, milung sap kai ke lei, zai ning du ning chuk bie ke lei. Pelama, hera siabe peu Satan lei ze, anui pei tew nrie lu ze, michu tew mie lu ze, Tingwang ne kakai ram ze pei ngau mak ze, tera hangge keba namai lu ze, anui du, tew kebang nai tera, anui luneibe, anui kaningbe, tew nsang lak tera hangge, pa lei keram sang keram bambe ziegene, anui lei ze, nting ra de lei, anui lei ze, vigilant, nrahak ze, piriking ze, piniang ze, pi bam ra de lei, seube ze, i rang ai nei lei. Chine, Tingwang ne, mi kuâ kakaibe, nchui ane, lu ra hang dizai ane, num ma lui suibe wang ra hangge, nang keda sun lu lau. Ning ma lui suibe wang ra hangge keda sun lu lau. Mâ i kakesang ramme, kela i kakesang ramme, Tingwang ne peibe, anui hangge mpeu kaibe, wangbe zane, pelui sang ze, nang birthday gift pei ra sa pelui kesang ne dumai lu a pei u lei. Pelungme mâ gu mak leu du. Zu Tingwang ne pei ba pelungme herat chak leu du hela ma ne, ngau sia ra pe ne, hegum ri ne du dumai lu pei dau wi lei. Chize, ai anta me hegum ri de me, ai anta de me, leisi kum ri de me, seu ze, nang tuai di se lau. Tingwang ne mâ ibe pei ba, pelungme i lu pekum mâ ngau i pia mak lei. Anai ne meram hang pei ba, helame ngau i lu pelungme mâ gum du mak lei. Chiziegene, Tingwang dage anui kekie tewbe luage, anui melung ge gum ze ning ai ra lei. Jobbe ne, Job kat gum kai kat karangbe lui gum ze, Tingwang ne a hang pei da, lu dai rabe du pe ba ge lamui lei, pe sui lei, seube gum ze. Tingwang dage complete surrender tew aibe luage, anui kekiebe du tew nsang gu, zai herang ge dibe du tewpat gu lei. Nai kum, tingkum kechipat ze, Zeme Church Delhi gu Church Centre keli ra hang ze, anui heki pheu de lei. Hekipeu wang dege, keu na, i hekipeu wang da, peu dau mak ka. Dagum tak tew si za, kat kat dau ai lu dau ta dai di, kat kat dau lu dau ta dai di. Chi dau ai lu dau ta di, dau ai lu dau ta di, keu na wangbe ze, chang hedai ringeu di sui. Acheu wangbe luage i, luage kane a ra ta su de lei. Perai dui kaube ge. Acheu lu su, nalangbe ge, i ra ta ne mang du tew lak ka ze, Hera dage kie ra de lei ze, Hera dage kekeu de lei. Nang ne namai Zeme Church Delhi Centre hangge, pebâm, pei mak ze, na kang i bam, bambe ki gene, bam ra hang tew ai bambe leu du, I will still believe in you. I nang chu nnum bam gu lei. I ring tane, chaikeube changbe nang dage i kiebe ngau mak le du, nnum lu wa chai gu lei ze i tingmui ge, Tingwang suage i hap ze kekie tew de lei. Pau chaibe mai tingchua chu gap lu ze, i dealer dum pau ra hang tat dai de lei. Tat kai de ka chi zu daulak, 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 daulak kau. Chang himreu pei u lei. Naka Zeme Church Delhi gu centre ki ze pe keu ge bara chang himreu kau. Chang himreu pei u lei be himreu kena pei lau ge chigene nai ze ngkai lak zai se. Keleu pri si ze, ai heli tew tew nzei da ze, cha sa ra hangge lu tau ai bamme hangkatpeu phone tew wang lei. Pastor nang heki peu peu lu mei, peu peu ma rei lei. Chang himreu ki nang kaningbe ning ge lamui lei, pat pie lu lau, pie gap kai dege dau gap. Ai da, lu da, aige dau gap. Langna ne chang ge ki tew nchi lu chabi pei gap kaibe ze chige bam gu gap kai de lei. Tingwang dage, i ne surrender tew mak ze peu bambe ge keu kena peu de peu pe la kau. I ne mau kau sui. Tingwang dage surrender tew gap kai na Tingwang a panchui sing a ngua gap kai kau. A hang lesson kedibe, chipau mai ge pei de lei. February, March, April keu ge. Pau keu chum ge su Tingwang ne lesson kedibe pei de lei. I Tingwang dagene mâ chi lu de lei. Chigum ze namai, anui mi gu mpui cham chambe sui ge, Tingwang dage mi mâ kannangbe kiebe nsui ge, tewmi ra lu neibe kiebe nsui ge, nang lei ze chigum ze tat bam lau mi chi mak lei. Chigum bam di zai ne, pei mak leu du, dai temi nang ne lu leu du, lu du lau. Dai temi i gingkua leu du, gingkua ra de lei. Nang ne pei mak tane, achui lu tew kaibe chang a nnum lu a chai u lei, seube lau. Tingwang pei u lei nui. Tingwang ne kekiebe pei pu lei. Peize haimena, namai, nang ne lu neibe kie ze bambe, kannangbe kie ze bambe leine ze, Tingwang ne pe sui ze tewpuibe chang di lau. Tewpui wangbe luage, tewpui wang mui de lei, i kekie tewbe Tingwang kak mui de lei be, panchui ngau chi ra hangge peize, Tingwang ne mimik pei ra kaibe chang lau. Nteumena reige rai nabe chang lau, aine kamai ra de lei.